Estlink 2 kaabli rike sai alguse käesoleva aasta jaanuari lõpus ning nüüd, veidi üle 7 kuu hiljem, oleme olukorras, kus teostame veel viimased teste enne seda, kui saame kaabli tagasi turukäsutusse anda. Selle 7 kuu jooksul on parandustöödega olnud seotud ligi 500 inimest ning seda Eestist Kanadale. Oleme kaasanud valdkonna parimaid eksperte selleks, et need tööd teostada ära nii kiirelt kui vähegi võimalik. Sealhulgas oleme kasutanud äärmiselt innovatiivseid paranduslahendusi, näiteks meie selja taga nähtava merre rajatud ligi jalgpallivälja kui suuruse kuivbasseini näol. Tööde lõplik ja täpne kogumaksumus on veel selgumisel, aga suurusjärgus jääb see 30 ja 35 miljoni euro vahele. See kulu ei saa sisalduma võrgutasus, vaid selle me katame elektri ülekoormustasu arvelt, tasu, mida Elering saab elektribörsilt, mis ongi ette nähtud rahvusvaheliste ühenduste rajamiseks ning taastamiseks. Nexans is very happy to support Elering with this complex project. This is complex operation. It's always difficult when you have a cable fault in the transition zone between water and land. But with the solution, the platform solution, Elering find a good way to perform this repair work. And Nexans is really happy to have been part of this operation and repair. Estlink 2 rike ning selle mõju elektrihinnale on annud veel kord kinnituse, et piiriülesed kaablid on vajalikud kõigile osapooltele. Ning just sellest tulenevalt oleme ka meie planeerimas juba järgmist ühendust Estlink 3 Soomega, mida me saame loodetavasti rajatud circa 2035. aastaks ning Eesti-Läti vahelist neljandat ühendust, mille rajamise ajagraafik on seal 2033. ja 2035. aasta kandis.